Y Gwasanaeth Dod o hyd I swydd. Creu cyfrif Ceisiwr Gwaith. I greu eich cyfrif Ceisiwr Gwaith ar wefan Dod o hyd I swydd, cliciwch ar y botwm Creu cyfrif. Rhowch eich e-bost a chyfrinair, yna cliciwch ar y botwm Creu cyfrif. Bydd dolen wirio yn cael ei hanfon at eich cyfeiriad e-bost. Cliciwch ar y ddolen yn yr e-bost hwn o fewn 24 awr I gwblhau sefydlu eich cyfrif. Os na allwch ddod o hyd i'ch e-bost dilysu, edrychwch yn eich ffolder e-bost sbam neu junk. Unwaith y caiff ei ddilysu, bydd eich cyfrif yn cael ei greu ac yn barod i'w ddefnyddio. Mae'r Gwasanaeth Dod o hyd I swydd ar gael yn findajob.dwp.gov.uk ar gyfer swyddi llawn amser neu ran-amser yng Nghymru, Lloegr a'r Alban.